Buenos días, en esta ocasión les voy a enseñar cómo ustedes pueden programar la alarma de la humedad. En esta parte del manual ustedes van a poder observar los símbolos que se requieren para modificar ya sea la alarma de temperatura, la temperatura como tal, la alarma de humedad, calibración, etc. Como vemos, en cuanto a la alarma de humedad, el símbolo es AS. Y aquí cuando nos menciona que es 45, el porcentaje de 45, significa que cuando la humedad llegue a menos de 45, la alarma va a sonar. Si queremos modificar eso, nos dirigimos a la pantalla de control y vamos a mantener aplastado el botón de engrane hasta que en la parte de temperatura nos aparezcan los símbolos. Para buscar el que queremos vamos a seguir aplastando y movemos con las flechas. Como ven, está en 45, vamos a bajarle hasta el tope, que es 30. De ahí no va a bajar, significa que si es que la alarma, si la humedad, mejor dicho, está en menos de 30, la alarma va a sonar. Una vez que está programada, está lista. Como pueden ver, la incubadora comenzó a sonar porque la humedad bajó a menos de 30. Para que deje de sonar, se la aplasta en cualquier botón y listo. Pero esto significa que es momento de colocar más agua para que suba la humedad.